Naak pisasseeqqittoqarnissaa mianersoqqussutigineqaraluartoq saarullinnik 2000 tonsinik immikkut pisasseeqqittoqassanersoq aqagu aalajangiiffigineqartussanngorpoq qulartoqanngilarmi. Saarulliit takkussuuttut massakkut taavalu takkusimaartut, saarullissaqarpugut naammattumik. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Taavalu aningaasameernitsinnut. Nunatta Karsia amigartooruteqarfiuvoq, qanorli amigartoortiginersoq suli pujorsuup ataaniippoq. Sulissutiginiarparput innarluutillit atugaasa pitsaanerulernissaat. Naak qineqqusaarutit amerlagaluaqisut qineqqusaartut Landskarsip suut akissaqartinnerai qanorlu Landskarsi amigartooruteqartiginersoq nalugallarpaat. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt. Vi står i en situation, hvor der bliver lovet til højre og venstre under en valgkamp. Uggornartorujussuusoq isumaqarpunga qineqqusaarnermi neriorsuuterpassuit tusarpagut. Kisiannili aamma tusarliunneqarpoq Landskarsi ukioq manna aningaasatigut amigartoorutaa annertusoq. Taamaammat ilisimatinneqartariaqaraluarpugut. Naalakkersuisuugallartorlu ippassaq ima neriorsuivoq. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat aallarniutigalugu aningaasaqarnitta ukioq manna ilungersunartumiinnissaa siulittuutiginikuuarput, taannalu peqqutigalugu tassa aqagu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut taanna pillugu ilisimatitsisussaavugut. Taamaattoq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaagallartoq ullumi ullup qeqqanut ataatsimiinneranni Landskarsip amigartoorutai pillugit ilisimatinneqanngillat. Jeg bryder mig ikke om, vi render rundt i blinde og ikke ved, hvad virkeligheden er. Nuannarinngilluinnarpara taarsuup ataani pissutsilli piviusut pillugit sattatsinneqarnerput. Ataatsimiititaliarli ullumi ilisimatinneqarnissaa siulittaasup ualigaa suli neriuutigiuarsinnarpaa. Ilisimatinneqarneq malillugu naatsorsuutigaara ullumikkut naalakkersuisoqarfimminngaanniit aningaasaqarnerup killippiap pillugu paasissutissanik apuuteqaraluarpoq. Aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaagallartup aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmi Landskarsip amigartoorutai pillugit aningaasatigullu killiffik pillugu ullumi ataatsimiinnermi tigusaqannginnamik suli ataatsimiititaliami ilaasortat ualigaa ilisimatinneqanngillat. Ataatsimiititaliap aggersutissara tamanna pillugu paasissutissat uatsinnut allappeqarfitsinninngaanniit anngippat. Taavalu susassaqartut siullerpaallugit soorunami suli assammik tunngatillugu saqqummiunneqassapput. Taava taamaaleriarput tusagassiorpassuit apuutissaqarput. Aningaasaqarnermulli ataatsimiititaliaagallartup ataatsimiinnissaa utaqqineqartariaqanngitsoq Naaja Nathanielsen isumaqarpoq. Naalakkersuisuugallartumullu kaammattuuteqarpoq. Jamen, det sekund, han sender tryk send på sin e-mail til Finansudvalget, der E-mailikkut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut nassiutiinnarlugu tusagassiorfimmut ilisimatitsisoqarsinnaavoq. Utaqqinissaq pisariaqanngilaq, paasissutissiiginnarsinnaavoq. Nunatta aningaasaqarnera pillugu naalakkersuisuugallartuni nalunaaqutaq pingasunut oqaluuserineqarpoq. Tamatumalu kingorna Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaagallartumut nassiunneqareerpat aatsaat aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallartoq Vittus Qujaukitsoq oqaaseqarsinnaanerarpoq. Nuup Kangerluani Isukasiani savimminissamik piiaavissaq piviusunngorsinnaajunnaavippoq. Aviisi Politiken ullumi taama allaaserisaqarpoq. London Miningip Isukasiani piiaaviliornissamut akuersissutillip nalikillorujussuarnissaanik ilimagineqalersimanera allaaserineqarneranut aallaaveqarpoq. London Mining ukiaq manna akiliisinnaajunnaariartoq Isukasiani piiaaffissamik pisiarinnittussarsiuleraluarpoq. Maanali London Miningi aningaasaliisut ilaata savimminissamik piiaaffissap nalinga 140 million koruuniniit 0 koruuninut apparsimagaa ukiap sisamaqarterutaani kingullermi naatsorsuutinut nalilersimavaa. Tassa savimminissap akiata nalikilliartornerata kinguneranik Isukasiani savimminissamik piiaanissaq imminut akilersinnaajunnaarsimasutut maanna nalilerneqarpoq. Aviisiliortup allaaserisaa atuarluaraanni soorunami Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffiata Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig saasutaralugu maanna aallartippaa. Tamanna Politikenimi allaaserisamit aallaaveqarpoq. Sara Olsvigimi uran pillugu aviisimut akissuteqarmat innuttaasut taasissappata uranimullu akuersaarlutik taama taasineq akuersaassaneraa GAP isumaa malillugu ersarissumik angersinnaasimanngimmagu. Taamaattumik aatsitassanut politikki pillugu sapinngisamik amerlanerpaat isumaqatigiissutigisinnaasaanik politikerit ujartuissasut GA-mit kaammattuutigineqarpoq. Naak saarullittassiisoqarnissaa Pinngortitaleriffimmiit mianersoqqussutigineqaraluartoq 2000 tonsinik immikkut pisassiisoqassanersoq aqagu aalajangiiffigineqartussanngorpoq. KNAPK-p immikkoortortaqarfii immikkut saarullittassiisoqarnissaa pillugu naalakkersuisuugallartunut qinnuteqaateqaqqipput. Pisasseeqqittoqareerneratali kingorna pisasseeqqittoqarnissaa Pinngortitaleriffimmiit mianersoqqussutigineqarpoq. Altså på nuværende tidspunkt fisker man jo væsentligt over vores rådgivning, som er på 12.000 tons. Maannamut pisassiissutigineqareersut 12.000 tonsit qaangerujussuarlugit 16.500 tonsinik aalisartoqareerpoq. Isumaqarpungalu pisasseeqqittoqassappat mianersortumik pisasseeqqittoqarsinnaasoq taamaalilluta peqassutsimut qanoq kinguneqarsinnaanera malittarisinnaaniassagatsigut. Maannakkuugallartorli pisasseeqqittoqarnissaa inassutiginngilarput. Aalisartunilli oqaatigineqarpoq sinerissap qanittuani saarulleqassusia maannakkut aarlerinanngitsoq. Soorunami pinngortitalerup mianersoqqusissooq, aalisarsinnaasut tamaasa qalloqqunavianngilai. Takusinnaasagut uagut saarulliit takkussuuttut massakkut taavalu takkusimaartut, saarulleeqqani saarullerujussuarnut taamaammat ukiuni tulliuttuni qasserpassuarniussanerput saarulliit aallarnissaasa tungaanut, saarullissaqarpugut naammattunik. Qinnuteqaatillu aallaavigalugit aalisarnermut naalakkersuisuugallartoq Finn Karlsen immikkut 2000 tonsinik pisasseeqqittoqarnissaanut naalakkersuisuugallartunut qinnuteqaateqarpoq. Kalaallit Nunaatalu imartaani saarulliit amerliartorneri Pinngortitaleriffimmiit assortorneqanngilaq. Altså, som jeg siger, altså, vi synes også, at bestanden er i fremgang. Det er også det, vores tal indikerer. Soorlu oqaatigineqareersoq saarulleqassuseq siuariartorpoq. Aamma uagut kisitsisaatitta tamanna uppernarsarpaa. Siuariartornerliuna iluatinnartuutikkipput, taamaattumillu tamatumani mianersornissarput pisariaqarluinnarsoraarput. Pisasseeqqittoqassappat partiit siulittaasui immikkut aamma tusarniaaffigineqaqqaassapput. Qinersinissatsinnut ullut pingasuinnanngoraluartut amerlaqisut qinigassaminnik suli nalornipput aamma ilaqarput qinersinianngitsunik. Malinnaalluaqqileriarlunga. Ilinniartut ilaat partii sorleq qinisanarlugu nalornipput. Suli iluamik aalajangiinngilanga, malinnaaqqaarusuppunga. Isumaga tamarmik ajunngitsumik ingerlarrakkami. Taava ajunnginnerusorusaa qinissavara. Suli nalornilaarpugut. Naa, suli aalajangiinngilanga. Inuusuttut aatsaat politikkimik malinnaaleramik tusarnaarluaqqaarusupput. Partiit ilaat isumaga akuerisarlugillu, ilaat akuerinngittarlugillu, taava assigiingerrakkami taava assigiingerratilaarnermi. Qassit tamarmik tusarnaarluassakkit tamarmik pikkunarami soorlu. Aatsaat tusarnaartulerlugit inuuninni. Tamakku sammilaarlugit torrakkavoq soorlu taama oqaanerani ila. Qinersiartornavianngilanga. Aamma ilaqarput qinersinianngitsunik. Naamik. Isumaqatiginngisakka amerlagami taava isumaqatigigaangakka anguniagaa allaasarami. Ilaa. Suleqatigiilluarnerusinnaasuuppata ila. Aamma ilaat qinerserusukkaluarluni nalornissuteqarpoq. Qinerserusukkaluarpunga kisianni qinersisinnaatitaarpassinngikkunarpugut allakkatiguussanngikkaanni. Aasanuunnikuugaluarpunga kisianni naluara qinersisinnaatitaanerluta. Qinersisinnaasagaluarunilu. Spaamermiigavit ilimanarpoq Kim Kielsen qinissagit. Tassa nassuerutigisinnaavara. Malinnaarluartariaqarlunga. Qinersineqartussaqarporlu. Suli qinersinikuunngilanga inuuninni 18-aleeqqammerama aamma. Qinersinnaatitaallunga paasisakka qinerserusuppunga pissutigalugu. Kalaallit Nunaat aamma siuarnissaa ataqqigakku. Immaqa internettimik marseqattaalaariarlunga qanittukkuffa aalajangertariaqassuunga. Sorliit ilimaginerivigit qinissallugit? Taarusunngilakka kisianni uannut ajunnginneq siunissami pitsaaneq. Innuttaasut qanittumi misissuiffigineqarneranni nalornisut 40 procentit missaanniipput. Angut qanoq asanninneqartigisinnaava, tassa ilaatigut filmimi asanninnilersaarummi isiginnaagassiarineqaleruttortoq alakkarterparpullu. Filmiliaritinnginnermi filmiliariteqataasoq Ujarneq Fleischer nuilerisumit taninneqarlunilu nuilerineqarpoq. Atortut ajunnginnersut misissorneqaqqaarput. Tassami asanninnilersaarummik taaguuteqartumik anori Caritas Production filmiliuleruttorpoq. Uanga Malimmik ateqartuusaassaa ersersiniarsarissavara, qanoq angut misissuseqartigisinnaanersoq. Filmiliunnginnermi atortut tamarmik ajoquteqartussaanngillat. Så vi tænker på, at det skal skydes hernede, så han sådan er foran eller sådan, ikke? Jo. Anori erinarsortartutut Kalaallit Nunaanni tusaamasaavoq, inuk naapippaa ingerlaannarlu asannilersoorput. Tassanngaannarlu ajortorpassuarnik nalaataqarput, pitsaanerusumut saatitsisoqarnissaa anorip isumalluarfigaa. Ajunngitsut upperivai. Ilaa inuunitsinni ajortorpassuaq aqqusaartaqatsigit. Kisianni inuit ajunngitsortaat kisimik uuma inuttaaffimmik takuniarsarisaramikkit. Yeah, from up there, when she comes in. Asanninnilersaarummik filmiliornermi inuttut nammineq aqqusaakkat assut aallaaviusut, taama isumaqarpoq Caritas Produktionimik piginnittoq Pipaluk Jørgensen. Så det er jo meget ind i mig selv. Nammineq inuttut ilormiukka, nunatsinnilu takusartakkakka, taamatut filmiliarivakka. Nuummi filmiliortoqareerpat New Yorkimi filmiliorneq nanginneqassaaq. Nuup avatinnguani imaani politiit qulimiguulik utoqqatserpunga sakkutuullu umiarsuaat ulapputileruttortut alakkarterpagut. Annaassiniartoqaleruttorpoq. Tamannali sungiusarneruvoq. Sungiusarnermi Air Greenlandip qulimiguua S61 atorlugu kivitsissut una misilereerneqarpoq. Politiit angallataat Sisak, Sisak 2, Sisak 4 aamma alapernaarsuut Ejnar Mikkelsen sungiusarnermi peqataapput. Minnerunngitsumillu politiinngorniat 21-usut. Nuanneq, pissanganaq. Sunartaa pissanganarpa? Qummukarnitsinnilu, taava ammukarnitsinnilu, kurvimeeqqamiilluta kisimi taanna. Nangiarnanngila? Siullermik nangiarnalaarpoq, kisianni ajunngilaq. Aallaqqaammut ikissamaalerluni nangiarnalaarpoq kisianni ikilluni qaangiuppoq. Jamen, det betyder rigtig meget for den. Ilinniartuutitsinnut tamanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Ineriartuutaavoq imminullu tatiginissamik tunineqarput. Killissaat misiligarneqarput. Taamaammat tamanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Inuttut aammalu misigisaqaatigaat. Sulilerunik misigeratarsinnaasatik misilittarpaat. Muligvis skal prøve, når de kommer ud på arbejde en dag. Misigisassat soorlu sapiissuseq immaqa aamma tassani misilittarneqartarpoq, taavalu annaassiniarnikuuvugut taakku aamma qanoq innersut, qanoq periaaseqarnersut ilikkarniassagatsigit. Sungiusarneq aallartinngilaattaa sillimanissaq pillugu saqqummiipput. Kivitsissut una misileqqaarneqarpoq. Siamattat iluanni takornartaavoq. Aatsaat qanittumi pissarsiarivarput. Siornatigut ringi atortaraluaramikkit massakkut kisianni takusinnaavarput una kode qanoq atorluarneqarsinnaatiginersoq, sillimanernera tungaatigut. Nunatsinni upalungaarsimasut ukiup affakkaartumik misileraasarput. GU-p aulaani tassuugu toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasut-qeqqanut Facebookikkut SMS-ikkullu apeqqutit partiit akissuteqarfigissavaat. Qallunaatut qulingiluat qaangerlugu tanni ataatsimiit aallartissalluni. Isiginnaarluassamaarisi.